ma valisin selle välja lilla taeva pärast kõigepealt, et ma nägin kaugelt, et oli selline lilla taevas ja täht ujud või kuidas nimetada objekte universumis, mis paistavad maale, olid nagu maalil. Ja siis ma mõtlesin, et see on selline pooleldi utoopiline, aga pooleldi reaalne, sellepärast, et taevas on päris sageli lilla, kui taevas sa vaadad eriti sellel golden hour ajal. Jah, jah, võib olla küll, jah. Jah, et siis see on mu lemmik ajastu, mitte ajastu, lemmik ajavahemik igas päevas tegelikult on see golden hour. Seepärast mind see kõnetaski, et see meenutas mulle seda ajavahemikku, kui päike kipub loojuma ja Eestis on hästi hea ka, et päike on seal horisondi juurelt päris pikalt, mitte nagu Egiptuses, kus see nagu kott alla kukub, et Eestis on nagu see hea. Ja siis päris tihti näeb lillad taevast. Okei, jah, tuleb tuttav ette. Just, ja siis see kohe kõnetas mind, sest et see on nagu see, mida ma näen autoaknast igakord, kui ma sel kellaajal sõidan. Ja ma tavatsen üsna sageli sel kellaajal sõita, sest see on nii ilus. Ja mulle kohe meeldib ja see teeb nagu tuju heaks ja vaatad seda taevast, sest autos pead nii kui otse vaatama ja ja siis sul on ilus vaatepilt, vaatad kas või mitu tundi nii kaua kui sõidad. Ja välja arvatud juhul, kui just otse päikse suunas ei sõida nagu Pikki Peterburi maanteed, kus päike loojub madalalt ja siis paistab täpselt silma auku. Kas on ka lõbus, siis sa paned ette selle, mis selle nimi ongi? See päikse varin nagu. Jaa, päikse sirm vist on. Jaa, selle päikse sirmi paned ette. See ei aita seal liiga kõrgelt. Päike on seal allpool sellest silmast. Aga siis kui sa, minul on autos, niimoodi ma saan sättida, et sa läheb see silmad alla, siis mul jääb sõike väike vahe, millest ma näen teed, aga ma näen natuke ikka taevast ka, näiteks kuskile kõrvale vaadates. Ja siis on see ikka selline ilus. Siis sõidad seal mõnusalt ja siis kui veel tuleb dubstep, on teine asi. Mis mul selle maaliga meenus? Dubstepi muusika. Et nagu sellise ilmaga ma kuulan tavaliselt dubstepi, ma vaatan autoaknast otse välja seda taevast ja kuulan dubstepi, see on sõike aeglane mõnus muusika, sõike nagu see on nagu klassikaline muusika, mõned klaveri elementid, mõned võibolla mõnikord on viiulisegi ja need trummid seal ilusti kõlavad ja siis natuke selline arvuti muusikat. Võiks öelda süntesaatoriga, sa tead, et see ei ole süntesaatoriga tehtud, et see on arvutis loodud. Ja see taevas, need kõik nagu lähevad kokku, on ju. Ja selline tunne, tuli selle maaliga kohe selline tunne. Aga mis siin on siis hoopis teistmoodi, kui ma seda maali hakkasin veel lähemalt vaatama, on see, et siin on nagu meri. Okei. See on ju nagu meri. Ma küll ei tea, mida sa mõtlesid siin maalida. Sest et mina näen seda nii, et see on meri. Jah. Noh, selles mõttes, et selle koha pealt sulle kui vaatajale ei olegi oluline, mida ma mõtsin või mis minu lugu oli, sest sul tekib oma lugu. Jah, mul tekib täiesti oma visioon. Siin on nagu see ruum, et ma ei ole... Sa nagu räägid minuga kõik. Just. Et see on nagu teine asi, mida see maailm mul ütles peale lilla taeva dubstepi, ütles, et siin on nagu meri ja see veidar asi tundub nagu majakas kaugelt vaadates. Ma küll ei tea, mis see on, aga see on selline nagu, et inimobjekt ikkagi eksisteerib siin. Sellise tunde tekitab, et see ei ole täiesti tundmatu planeet või midagi, kuigi see peaks olema, sest siin on utoopilised taevakehad, kaks kuud, et maakeral meil on ainult üks kuu, aga siin on kaks, et meid jääkin Jupiter või midagi, aga... Jah, siis võiks neli olla, neli suuremat Jupiteri kuud. Aga ei usu, et need alati kõik näha on. Võibolla mitte ühe korraga, sest kui ma Jupiteri vaatan, siis on mõnikord, et kaks kuud on ühel pool Jupiteri ja kaks kuud on teisel pool. Või siis on kolm ühel pool. Veljadad pole näha, on võibolla Jupiteri taga. Teil on mingi kohus sõbrad olnud. Nad kogu aeg käivad ringi. Mõnikord on niimoodi, et ei ole näha. On ainult neljast kolm näha. Või siis on kaks ühel pool ja üks teisel pool. Või siis mingi muu kombinatsioon seal. Mõngi. Selles mõttes see meenutab hea Jupiteri. Need kuud parajasti siin chillivad. Aga Jupiteril on muidugi see probleem, et seal ei ole tahket pinda. Jah, see on järgmine asi, kuhu ma tahtsin jõuda. See asi siin ei ole Jupiter, sest esiteks
tõesti see pind on täiesti kindlalt tahke , see ei ole absoluutselt gaasiline . No, see on vähemalt näeb tahke välja , jah . No isegi kui see oleks vaata meri , no siin vist võib-olla võib nagu meri olla , aga see on nagu küngas siin . Et see pind on kindlalt tahke , esiteks , et siin juba meri on , Jupiteri peal ei ole merd . Iseenesest ma mõtlengi , kas Jupiteri pind on nüüd nagu meri või mitte , aga gaasiline ikka nagu . Et ta on vedelgaas . Ja aga see ei ole ikkagi niisugune ainetena , et see hoiab vist natuke rohkem distantsi oma molekulide vahel kui tavaline vesi meil , sest et meil veel on ju see vesinikside neil oma molekulide vahel . aga Jupiteri gaasidel ei ole ju vesinikside , et no oleneb , mis gaasid seal küll on . Et siis see distants neil , see ei ole nii voolav kui vesi meil , ei ole lainetena . No loogiliselt võttes ma lihtsalt arvan . Kui ta on vedelikuna , siis ta võib olla vee sarnane , aga iseasi on muidugi see , et Jupiteri atmosfäär on nii paks , et sealt ei tule võib-olla valgus läbi . sest Jupiteri atmosfääri paksus on nii suur ja selle raskus on ka nii suur , et ta surub pinna juba vedelaks . et see vedelkiht Jupiteril on üle 10 000 kilomeetri paks  mis seal all on ja siis atmosfäär on teist sama palju peal . See on tohutu suur planeet . Sinna üldse ei saa minna , ma olen mõelnud vahel , et mis siis , kui ma lähen Jupiteri peale , et hüpata ma ei saaks seal , nii kui ma olen alati võrrelnud nende planeetide masse selle järgi , et kus saab nagu kui kõrgele hüpata . aga Jupiteri peal , kuidas sa hüppad seal , kui sul ei ole pinnast isegi all ? kummipaat . aga see nagu ka vajuks läbi . Sellega on võib-olla tegelikult teine probleem ka , et noh , siin on õhurõhk  meil ilmateates öeldakse õhurõhku kogu aeg . ja see on nii . aga see surve , no see on õhumass , mis meie peale toetub . aga Jupiteril on see kordades suurem . ma ise mõtlen sedasama , et see nagu ei lõpekski ära , see õhurõhk , sest see nagu läheb järjest alla tuuma poole Jupiteril , kas sa nagu vajudki tuuma siis lõpuks või ? Või sa jääd võib-olla sinna pidama , mis on sinu massiga , massitihedusega enam-vähem vist sama ? peaks vist jääma sinna pidama . Välja arvatud juhul , kui siin rõhk kokku ei pressi . ära sured niikuinii . ja seda niikuinii jah , et aga ma arvan , et see rõhk on nii suur , et kui sa sinna kukud , siis sind see rõhk pressiks sind väiksemaks kokku . Isegi meres on see , et vahtplastist pea pandi vee alla , simuleeriti sellega veesurvet  ja lasti see kuni ookeani põhjasurveni välja ekvivalentselt nagu . ja siis pärast tuli see pea oli mitu korda väiksem , kui see originaalpea oli , mis sisse läks . seal on see rõhk ikka väga palju suurem , vesi on nii raske ka ju võrreldes näiteks õhuga . et selles mõttes on see ja teine . ja seega see ongi nii siledalt , sellepärast et see ei ole Jupiter . ja nojah , see on tegelikult jah , et see on täiesti fantaasia koht , et ma ei pidanud mingit kohta silmas , et ma improviseerisin selle , kuigi siin on nagu mingi rohi . ja see on nagu kõrked , aga minu meelest see on jälle üks asi , mida ma siin märksin , et kõrked , et see on elus planeet , see on planeet , kus on elu . ja kuna on tekkinud kõrked , siis on see järelikult selline planeet , kus evolutsioonis on mindud nii kaugele , et kõrked on saanud tekkida . ja kuna siin tundub nagu kaugelt vaadates olevat inimtekkeline objekt , aga kui sa vaatad seda lähemalt , siis see ei pruugi olla inimtekkeline . aga kui kaugelt vaadata , see on nagu mõnus tunne tekib , et on inimtekkeline , et nagu see , noh , see mass , no see , kus need laevadele tulesid vilgutatakse , see . jah , tuletorn . jah , just . majakas tuletorn . mul tule vahel osad sõnad meelde . Tulepaak on natuke madalam . Tulepaak ? Ah , okei  jah , et see nagu on tuletorn . see on jah , see on umbes nagu tuletorn , et kui ta oleks umbes selle kõrgune nagu see väiksem jupp siin , siis ta oleks tulepaak . aga mulle nagu meeldib mõelda , et see on tuletorn , sellepärast et see nagu läheb selle veega kokku ja kõrgetega kokku . ja siis mulle meeldib mõelda , et see on maakera , et see on meie maakera , hoolimata nendest kahest kuust  et see on nagu selles mõttes tekitab seda kodutunnet või noh , sihuke , et ma olen oma planeedi peal . aga samas ma nüüd hakkas mõtlema , et see oleks nagu , et kui inimesed tahavad kosmoses leida teise maasarnase planeedi , võib-olla nad leiavadki mingi planeedi , kus on kaks kuud . ja seal on äkki samad kõrked juba . ja võimalik küll jah . ja et on sihuke samasugune lämmastiku tihedus
või noh , ämmastiku konsistents , ämmastiku kogus õhus , samasugune võib-olla see hapnikusisaldus , noh , kui kõrged on , et siis arvatavasti see hapnikusisaldus on ka midagi sarnast seal maa sarnasel planeedil kui meie planeedil ja siis seal võibki 2 kuud olla , aga siis on ikkagi nagu maa , sest et see meenutab meie maad , lihtsalt see maa on duplitseeritud ja teine maa on 2 kuuga . Et see on nagu üks variant , et siis see saaks olla pilt tulevikust tegelikult . Võimalik jah , täiesti mõeldav . Mingi sarnase asjaga nagu tutvunud ja mõelnud seda . ja , sest et siin on nagu sihuke vesi . ja mulle nagu tunduvad need kivimid olevat , see tegelikult on vist ka nagu kivimid , eks ju . nojah , ta võiks olla nagu pankrannik või järsakrannik või midagi sellist , et ma ei ole talle nagu konkreetset koostist ette näinud . aga noh , kui ma siin maalil lähen nüüd niiviisi kiht kihihaaval kaugemale ja vaatan neid täpikesi , mis mulle väga meeldivad , siis tekib küll see kosmosetunne . nagu ritsitud täpikesed . Okay. See ongi täpiline , kuna see on spreiga maalitud , aga ta jätab jah , sellise mitmese efekti nagu , et ta on nii ühte kui teist . ja siis jääb nagu kosmose mulje , kuna atmosfääris on tihtipeale tähetolmu ja see nagu viitaks sellele , et on et on tähetolm siin , et sul mõte läheks kaugematele planeetidele , kuigi siin on elu , aga 2 kuud ja järelikult see on maa sarnane planeet . Vesi isegi juba . et selles mõttes on nagu väga palju tundeid tekitav pilt .